Sari kaham jotono no haino hai lamsogo ani YouTube channel o. Tabuk hinkhe mari bai malaina hinwi kheto o thangwi tongo ta tengki o. Bo hinkhe phai sokphaijak tongkha, hinkhe tabukno twi rok dukhu baiwi ri rok chumui nokhorwi phaikha ta. Hinkhe tabuk thangna kho. Ko tabuk hinkhe sokpaikha bari o. Tabuk hinkhe kheto sokpaijak mare malaina hinwi. Iko yango hinkhe mare. Iko yango hinkhe mayo. Agi keram tongmani somo, hai ta kolam rok kotor mang thaka. Tini bo para phaijak hinkhe ba, malai khe ta, malai balok soka hai da. Malai balok soka ni pibai. Hinkhe o jaga tabuk nobar thanda phaijak pura nobar sip sip khe hinkhe swrapsa achugwi kok rok salaiwi thanglai sinai hinwi tongkha ta nogo. Mikhum chok khwlainai. Ha? Ang khana bara twlangnani. Kholai rohornai nana bara thangwi songwi chai tongo nini. Iko yango hinkhe iko mogodam bari kotorma wngjak pura kaham khe sijakliya hachalni bagwi. Iko naisidi pura kotorma. Pura ma ang kaima mang se. Borok iko ani mogodam bari borok naisine phailaio. Iko yango bari mang khaibai jotono. Kheto kwcharo simi khainai kwrwi ta. Yango hwnkhe twima gana bwla, haini bagwi khaibaio. Toktwi khok naimani, buma phaiwi khogwi maliya. Toktwi sikhok. Yango riphirjak cholo chwng ta kharsina. Eko tabuk hwnkhe tengki par wnglai nai tonglaio chwng. Ang kosto wngsugo markhano kumotwi khe se par wngwi mancho. Yang tai masa par wngna pho tabuk hwnkhe. Dodi. Bol khobdi. Yakung kongsa rohla. Dode. Yang twi kasana hwnkhe belai chugo hwnkhe ba. Yang tola twi sima phailai sio se. Ma. Lengo soka. Tabuk hwnkhe nogo thanglai sinai se. Tok ta ta tai bing kwkhwi. Mikhum chok kholna hwnma se. Biyang twi thangjaknai lama saisi maya, biyang jan mikhum chok song. Mikhum chok tong saisi maliya hwnkhe ba. Tabuk hwnkhe malang liya to. Nogo thangma paisinai. Ba, nobar sip sip rosa o he da. Twi chukui phaijak tubu kolom liya. Bojak paisari no? Ha? Ina bojak paisari. 100. 100? Ngi pusu dam bar kasa. 50 tega, 60 tega. Sa pair suru no? Pair. Upar wala. Sa pair. Engke no pung tam suri data. No ko thaga me raja pairo. So, non de, good. Bor pai. Bor pai. 100. Mela pur da. 100 bung tamo. 100 bung tamo. Bijo misti. Engko tabuk hwnkhe mui songwi tongo. Muna swk naikha tei kisa bwtwi rang khe kari sinai ta tha bai kakamuk songmani kakamuk rwdrop siko hwnkhe ba. Kakamukno tei kisa muphunwi kariwi risinai ta mai bo kuichogo dipro chajakya hwnkhe ba. Eko tabuk hwnkhe mai kwrwina ka yang tam tam mui tong hwnkhe sejana bwtwi hwnkhe thepung andro bo tongo hwnkhe tha bai kakamuk ta aswkno hwnkhe tabuk mai chagana. Eko tini hinkhe bara o thangwi tongo. Aswk video rok to khaijak liya, video khaina rok muitu se maliya ta eko sokpaikha tabuk hinkhe Dharmanagar o sokpaijak kha. Aswk din ni pore je election wngya sani thangmani tini se sokpaisio. Ani mwktwi phaisukho aswk no train o selema bo marung sukho. Bini bwsai omo hwnkhe, tabuk hwnkhe chwng sokpaikha Dharmanagar o. Eko sini bag bangma nai nai kwbangma pura. Yang hwnkhe manwi kari tongo. Eko tabuk hwnkhe tom tom kaui se bara o thangwi tongkha ta. Aro nogo hwnkhe no tom tom manwi rwkha hwnkhe ba. Eko sini goli o se sokpaikha. Malaini swkha suka sini bara. Tabuk hwnkhe eko bara o sokpai se awng chalai nai tongkha. Mai bo khuikha hwnkhe ba. Mui rok bo songjakya kho, hwnkhe awang no chai tonglaigwna hwnwi tong tonglaikha ta. Awang se rakmani pura haino kwrakma kwrakma. Kwrak phano thogo do chabai paikha hinkhe. Wngkha nainai di. Waisa phano ma chaya kho ta ang amtwi awang. O kiting kiting jat ta. Bini bai de hwn sabdan ser puta. Eko nainai di mangso bazar hai tong pura kwchak kwchak khai. Chakha hinkhe baksa hinkhe cherum cherum wng tongo. Baksa hinkhe wngya. Wngkha tabuk hinkhe awang rok chabai kwbaiwi mamui songwi tongo. Phantok, alu, hinkhe kakmung rwnai tei o jaga o. Omo tei kisa bwtwi ranwi kakmung rwsinai hinwi tongo. Tabuk hinkhe kakmung rwsinai oro. Twi tei ma tukuya kupura. Aswk kheno kolomwi tongkha tabuk hinkhe. Twi tukubai se mai chasinai se. Aswk dini pore tini class thangnai tongo. Pura baluk soka class thangjakya. Kaba rok wng thangbaikha na pora rok ta. Hwnkhe tabuk nongkhor gana. Class ni phaiwi Dusmansora mwkhwi chana thang tongo. Iko yang naisidi borai kula age borai rok hwn tongo thaisuk mama. Yang bwthai kwbangma nukha na hale. Ha? Thena thena na hale ko mama. Tabuk hwnkhe thangwi tonglaikha. Kolom soko pora. Iko guys, tabuk hwnkhe chwng Dusmansora sokpai se, kisa rest rok khailaiwi. Tabuk hwnkhe thaisuk mwkhwi cha nai tongo, iko Dusman helaiwi tongo yango. Agoi bukur khugwi tongo. Bahai pura motom khe phai tongkha. Bahai. Ale tei koi bo sani hwno. Tabuk sai tong ko bo ko ki. Iko guys, tabuk hwnkhe helaiwi tonglaio kwswrang rok. Ang khe to kun phan khaya tini bong yang ni chanai. Nai nai gana tang hwn borok hano. Ko tabuk hwnkhe sa pegwi tongo, sa pegwi. Yak sukha na. Ting, ting, ting. Didi hai pura je pai. Wngkha. Dose musuri thaisa sini. Amo se hotel-a. Baro. Ulo rok phaidi sai rijak kono bole. Hwnkhe moso bwrwi rok rwbaikha. Chalai sinai. Bai sa phaina phaidi ba, age chana phaidi ba. Sa phaina phaidi ba rok. Tabuk hwnkhe mwkhwi rok chabaikha, hwnkhe watwi wai tongo. Watwi wana bagwi da kolom khasina swk haino marung saka pura. Wngbai mani watwi waya swkang ta. Tabuk hwnkhe kita kisa thanda wngkha. Yongmo marung saka pura mwkhwi chamani ta, tabuk hwnkhe rokoi tongo. Tini bagwi aswk sini video hwnkhe next vlog o malai phisinai haini hai bye bye jotono no hambai.